Udisho batam ontam bagai tinok tini phale kyo jaga जों थांनाय 18 तारिख ओ मोनतांगो कायसा बेलायखाय बुरि रगनि उपरो हानां पिनां खाजक मानि जों नुखा ससियेल मिडियाव आबोनि बागै जों बखा तङै मालैया किसा भिजिट मा खायसिनाय एसे आं टीडब्ल्यूएफ सेंट्रल कमिटि नि प्रेसिडेंट गै आनि टीम रगन तो बुइ और भिजिट खायना मा फाके भिजिट खायबायै तिनि बुखु संबाय ओ खालायै जों अरनि अवस्था न सायमानखा जे ओ जागावो खरकसा फरेस्ट नि एसडीओ bo jeba be sini buku song no oroni sini ID song tai bo buku song tongo borok no hanang pinang khayu buka ta rogo sepka dagar kha yang rogo khiklai kya aborok to actually saya sung nugo bigoto sarkar bolte sini lai thangne bamponan sarkar patari ui kelangkha saunu komar gad orang patari ui kelang mani cin bororok om montang kaisa hatai o jaga wo cini bukuk songrok jara o kami wo tongnai rok borok bania khlai borok kaisa naithok jaga mani bagai borok buinai ni phayu borok bania khai borok sau kami ni bororok o jaga wo se tabu khai forest ni jaga ui thangka forest ni land ni thangka Sengmani ka forest ni jaga Sara Tripura bolong halong bebak no forest ni jaga ni bro tabu government saklai rika asik bo sarkar o forest ni jaga oro chini হাজার বছর যুগ চার কুসুম বলতে ন চার কুসুম oro tongui chini mo aidi bongni bufani amal busuni bufani amal oba haike char juk por o kami o tongui apro kai ke bo phai mo forest ni jaga hinna ni sugliya tabuk bor oro naito to kai bania khai tongmana no kai kela abo po jaga ni tongmu po jaga ni samu abo sabuni sukli baitini chini buri besar rok ni jaton khai kela Koraksa celatutui buri ni busak bawa eki tangma. Abo ni bagai jeng abo sojo kaimalia abo ni sing bicar nayo sing TWF bawa hake sini buku songno ora enos tak hake hanang pinang hake prokno buka toka prokno potra rok sepka. Main tingkai sing abo ni bagai sing bicar nayo abo ni bagai se abo susu bicar kayang kai sing agami dino sing tebu sini TWF kotor soba ya ka kotor foto kep nanai sentini oro soi sisuk nani bong ni khukti tam ungkha abo china bagi sentini oro bijik phali amen morobo sumu dongo hastewo jonakolan phunu be hapang 70 bosor kabangma thaisek mani abo nutuino lukuromni khukti bo kengele mani sabokiyok nai jehetu bo grani tudulung manorokni tabo edisibo hapang yakaba norokni bodolni bhaktile je o montang simia kabangma je edisi amsayo pata rijak mana ti jengjal yakaba o je pata bisingo na forest hab haboi tai lesi na plantation na normal dal bidal je samu sengai je ta je segi na firmani phang mangre do chin ani obun ti rogla norok nei butu haiwan sum bobo hai photo ke buskang nei movement bobo hai sung sini TWF rok obon sana musungo nung sungno pata ri rika o pata sini sibile Orang tak nilai norok forest tai wisa oro kebang ma kaida punugui norok sekna ni nai tong oh forest drop uttor Maharanipur dokhin Maharanipur nini ayang Prem Singh urang gila toli rogo chin borok mayung kuthung bai katre jago mayung kuthung bai nok sebai kelang jago mayung kuthung bai rabat bagan sebai kelang jago nok kaham sebai kelang jago apna ka forest mokol lu geda
forest apro ka biang to ni forest ma puila borok nang banci di borok ni tong khaja kana man to mani sakna ni noi abo ke nuklia da na phia ba sing ti double f sring ke tong lak semte na hamna krei sing oro jonogon ni chini hatai dop hani ba geise sing joba khanya phayo chini dop hana sing nai mane sing bisari nai apni ba gai sing nang kha thui nai sing jok to khainai sing buma bodol sing ti double f rok sing apni ba gai na chini podake plus kanggo kebang ma tongo puila na sana musungo Maharanipur amchaini chini prem sing orang ni kebang ma ta khuk song kebang ma no khuk sabai jak mani apna nang mayam ke thangno romna ni ব্যবস্থা khalai ga di apa kan nang ni ব্যবস্থা krei bui ora ka hama kai bai ne khai tong mani no khuk tang lai tong mani he o amchaya bon no tang tong ka bu phang bo bon kai sinai bile bini no bu phang rama se ta kai bong sing thang ka o kai nei ke bo ngai ni ka odikar ng thang ka abo poro ni tong ma kai bo kai nei ke bo odikar ke nin forest ng thang ka tamba apa enggak benar apa sungno jo tan orang kutu di masih ke ya gue punya mai be masih kelas si bele jata nang tongan no ka para main kutu no kala romalia no ro bunyi jaga ka ma kai tong ya business kai tong mana ka bele sekna ni lama rutu tong ka apa da forest apa simda apa nong ni bunyi jaga sekna simda an main kutu no rombu tong man kai na ni kumun khaina ni kiba borong ni nok sebai mani rabat bagan sebai mani khoti khaiman no kana mungsa khaimalia sing tonglak onnana rajnoitik dol onnana buri botol sing tong phana ti dablep sing tonglak agami dino norong nung ne sing tam khai apsati anjana और सब मानजा खातिर और sing tini manja kha karon norok to saimano ti dablep one man committee si ko tapo ang president si ko morok jotto no bubagrani warriors sing bubagrani warriors sing buri botol sing kuno dino phana sing tongya sing dot ani bagre samang thang anai